Buenas noches, bienvenido a mi canal de YouTube. El Marito te muestra una noche en Punta del Este con tremenda tormenta, pero imponente. Miren lo que es eso. Punta del Este. Está movidita la cosa, ay, movidita la cosa. Junto con los relámpagos y todo, pero bien, disfrutable. Tremenda calor. Bueno, un abrazo grande, gente. Nos vemos en el próximo.